Luma lo vuelve a hacer, y es que su nueva actualización revoluciona por completo los efectos de sonido. Ahora su IA analiza el video y añade automáticamente el sonido perfecto para cada escena. Mira este video. Aún está en beta, pero ya lo estamos probando. Pronto les mostraremos cómo sacarle el mayor provecho a esta actualización. Estén atentos. Chao.